Te mau hoa here, ʻia ora na tātou i te poʻipoʻi ʻāpī faʻahou. Māuruuru nō te mea hōroʻa faʻahou mai tātou i teie mahana, faʻanahoraʻa nō tātou, nō tō tātou ora. Māuruuru nō te mea atoʻa, teie mau taime, tē paraparau nei tātou i niʻa i tāna ra parau. ʻIa maitaʻi ʻoutou te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai ra, tō Pōrīnetia, tō te ara mai, nā roto i teie mau faʻanahoraʻa, teie mau reo nā rōpū i te reva, e nehenehe tātou e fānaʻo i te haʻapurororaʻa. Haʻamāuruuruhia tuahine Valencia nāna e haʻapaʻo mai ra te pitopito, e teie taime, tē vai atoʻa ra te ʻorometua Taputu e te ʻorometua Herehia. E te ʻorometua Taputu, e aha tō ʻoe huru, ʻia ora na ʻoe i te poʻipoʻi? E, ʻia ora na maitaʻi tuahine Clarita, ʻaita, maitaʻi roa, ʻia ora na tātou i te aroha o te Atua, tae noa atu i tō tāua hoa te ʻorometua Herehia, māuruuru i te Atua, tae noa atu i tō tāua hoa te tuahine Valencia, e tō tātou mau taʻata tupu atoʻa i Pōrīnetia nei, haʻati mai, fānaʻo mai, faʻaroʻo mai i te faʻanahoraʻa, e i te ara atoʻa, ʻia ora na pāʻatoʻa tātou i te aroha o tō tātou Atua i te fārereiraʻa i teie mahana ʻāpī. Māuruuru, ʻorometua Herehia, ʻia ora na, e aha te huru tō pō ra? E, ʻia ora na tuahine Clarita, maitaʻi roa, maitaʻi roa, haʻamāuruuru tātou i te Atua, tō tātou fārereiraʻa. Tē tiʻaturi atoʻa nei au e tē maitaʻi atoʻa ra ʻoe, te vāhi tei reira ʻoe. Tē pātaʻi atoʻa atu nei te tāpaʻo o te aroha, te ʻorometua Freddy Taputu, te tuahine Valencia, tātou pauroa i te poʻipoʻi, tō tātou hoa ra mau manihini o tei ʻāpeʻe tāmau maitaʻi mai i tā tātou mau faʻanahoraʻa i te mau mahana atoʻa. ʻIa ora na maitaʻi tātou, tō tātou fārereiraʻa. Te vāhi e raʻehia atu teie mau haʻapurororaʻa, ʻia maitaʻi roa tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, i roto atoʻa i te ʻāparauraʻa i tāna parau i te poʻipoʻi. Māuruuru, hou tātou e heheu i te parau a te Atua, e ani tātou i te Vārua Maitaʻi e ʻāpiti mai i roto i tā tātou paraparauraʻa, e pure tātou. Tō mātou Metua here i te ao ra Iehova, ʻia raʻa mai atoʻa iʻoa i te poʻipoʻi ʻāpī, Atua mana, Atua aroha, Atua tē ʻite mai ia mātou, tō mātou ʻāʻau, tō mātou feruriraʻa, Atua tē arataʻi ia mātou i te mau mahana atoʻa, i roto ānei tō mātou oraraʻa i te fenua nei, i roto ānei tō tāpaparaʻa i tā ʻoe ra parau, māuruuru nō te mea, fānaʻo mātou i tō ʻoe aroha i te mau mahana atoʻa i roto i tō mātou oraraʻa. E te poʻipoʻi, tē fānaʻo ra mātou i te paraparau i tō ʻoe ra mau hinaʻaro. Haʻamaitaʻi i te mau feiā e faʻaroʻo mai ra i te Fatu. Tei ʻō nei ānei Pōrīnetia, tei te ara, nā ʻoe e arataʻi i tō rātou mau manaʻo, e ʻia nehenehe mātou tātaʻitahi ʻia māramarama i te mea tā ʻoe hinaʻaro ra mātou ʻia māramarama. Haʻamaitaʻi mai, tono mai tō ʻoe Vārua Maitaʻi i rotopū i te piti nau ʻorometua o tē ʻāpiti mai i te parau i te poʻipoʻi. E haʻamaitaʻi i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo ra, e ani mātou i te pure, i te iʻoa moʻa o Ietu o tē fātata i te hoʻi mai. ʻĀmene. E te ʻorometua Taputu, nehenehe ānei ʻoe e paraparau i mea, e aha te mea tā tātou e paraparau inanahi ra? ʻOia, māuruuru maitaʻi tuahine Clarita, nō te mau parau tā tātou i paraparau mai inanahi, nō niʻa i terā tumu parau ʻāpī nō teie hepetoma, e te tumu parau ʻāpī nō teie hepetoma, tē nā ʻō ra ïa, e mau ʻōtoheraʻa nō te ʻape i te tonoraʻa. E aha ïa terā mau ʻōtoheraʻa tā tātou i haʻamata i te hiʻo mai inanahi nei. Te ʻīrava tumu nō teie hepetoma taʻatoʻa, terā i pāpaʻi i roto i te Itaia, pene 6, e nā ʻīrava e 2, te 8 e te 9, tē nā ʻō mai te taiʻoraʻa, ʻua faʻaroʻo atu ra vau i te reo o Iehova i te nā ʻōraʻa ē, ʻo vai tāʻu e tono, ʻo vai te haere nō tātou? ʻUa parau atu ra vau, inaha, teie au, ʻo vau tā ʻoe e tono. E reo hoʻi ïa teie nō Itaia, e tā tātou e māramarama maitaʻi ra, ʻia ʻite i te piʻiraʻa tā te Atua e piʻi mai ra, ʻua tae maitaʻi ïa tōna ʻāʻau, ʻia tono te Atua iāna, i te vāhi tā te Atua hinaʻaro ra, ʻaore nō te rave i tō te Atua hinaʻaro, e aha noa atu ā tā te Atua e tītau mai iāna, ʻia parau, ʻaore rā ʻia faʻaue, ʻia rave i tōna ra iʻoa. Tā tātou rā i tuatāpapa mai inanahi, te parau ïa nō Iona, e tē tano rānei teie parau mai tā Itaia i parau, e ʻo Iona atoʻa ïa, mai tā Aperahama atoʻa i pāhono i te piʻiraʻa a te Atua, i tō te Atua piʻiraʻa iāna, haere mai ʻoe i tō fenua, i tō fētiʻi, i tō ʻutuāfare, i tō ʻutuāfare o tō metua, i te fenua nāʻu e faʻaʻite atu iā ʻoe. ʻUa haere ʻo Aperahama, i roto i te ʻīrava 4 o te pene 12, tē nā ʻō ra, haere atu ra Aperahama i tā te Atua i parau mai iāna ra. Te vāhi taʻa ʻē i roto iā Aperahama e e ʻo Iona, tā tātou ia hiʻo mai, e tano atu ai te parau o Iona, i niʻa iho i teie tumu parau ē, te mau ʻōtoheraʻa, nō te ʻape i te tonoraʻa, ʻo Iona ia. Tā tātou ia i tuatāpapa, mau manaʻo rarahi tā tātou i tuatāpapa mai inanahi, parau ia nō Iona, ʻia au i te faʻahitiraʻa e pāpaʻihia i roto i te pene mātāmua, te faʻahiti reira, ʻua tono te Atua ia Iona, ʻia haere ʻo Iona i roto i te ʻoire nō Nineve, te ʻoire pū nō te hau ʻAtura. E te ʻohipa tā Iona i rave, i muri aʻe i tō te Atua faʻaueraʻa iāna, ʻaita ʻōna i haere tiʻa atu i te vāhi tā te Atua i hinaʻaro mai ra, nō te faʻaʻite atu paʻi i tō Nineve ē, e hara rahi tā ʻoutou i rave, ʻia pārahi noa i roto i te reira hara ra, e fifi ia ʻoutou. ʻAita ʻo Iona i peʻe i te hinaʻaro o te Atua, haere atu ra ʻōna e vāhi ʻē roa, terā vāhi, haere atu ra ʻōna i te vāhi tā te Atua ʻaita ʻōna i hinaʻaro, ʻaita paʻi te Atua i hinaʻaro iāna i haere. E te tumu i ʻōtohe ai ʻōna, nō te aha, te manaʻo e hōroʻahia mai ra, nō tōna ia riʻariʻa, tōna paʻi mataʻu i teie nūnaʻa, nō te mea, ʻua ʻitehia tō rātou parau, e ʻere i te feiā maitaʻi, feiā ʻiʻino, ʻia au ia i te faʻahitiraʻa Nahuma, tā tātou i taiʻo mai, Nahuma pene 1, ʻīrava 1, Nahuma pene 3, ʻīrava 1, e tae roa mai i te ʻīrava 3, te faʻaʻite nō Nahuma ē, teie feiā, teie ʻoire, e ʻoire i te toto, te taparahi taʻata, te ʻohipa ʻeiā, te ʻohipa haʻavare, te hana Atua, e te faʻaʻitehia mai ra paʻi te huru a tā rātou e rave, i te mau taime atoʻa paʻi e roaʻa mai ai, te mau taʻata e riro mai ai, mau tītī, mea riʻariʻa mau paʻi te ʻohipa tā rātou e rave, e te feiā e riro mai ei mau ʻāuri nā rātou. Nō reira, ʻia parau mai te Atua ia Iona e haere i roto ia Nineve, te māramarama atoʻa ra hoʻi ia tātou ē, ʻia au i te huru o terā, mai te peu e hiʻo taʻata noa tātou, e hiʻo taʻata paʻi tātou, e hiʻo, e tāpiri tō tātou mata, ʻaita paʻi tātou e hiʻo atu ra i teie Atua, ʻo tei rahi aʻe i te mau mea atoʻa, i reira hoʻi ia, te mea e hiʻohia mai ra, tā tātou e tāpeʻa riʻi mai inanahi ra, tōna ia mataʻu i te mau taʻata nō Nineve, nō te mea e feiā ʻiʻino, te auraʻa ra, e parau ia nō te pohe tō muri mai, ʻaita i taʻahia, parau ia nō te pohe, e muri mai i te pohe ra, nāfea ia. Te reira, te auraʻa ra, ʻaita paʻi e māramarama roa ra i roto i te feruriraʻa o Iona, e tāpaʻo faʻaʻite atoʻa ia, e ʻaita ʻo Iona e ʻāfaro ra i te mau taʻata ʻē. ʻIa haere i roto i te pahī, ʻia tupu mai te vero, nā te Atua i faʻatupu mai te vero, haere ʻōna i raro roa, e reira tāʻiri ai te taʻoto, e ʻaita ʻōna e haʻapeʻapeʻa, fātata hoʻi paʻi ia te tano maitaʻi ra, teie parau atoʻa nō teie tau, nō te mea ʻia ʻite anaʻe tātou i te mau ʻati e tupu ra, te mau tamaʻi i te fenua ʻĪteraʻera mā, ʻUterenia mā, ʻAferita mā, i hea anaʻe atu ā, ʻua fātata ia mai te tahi vero rahi terā, e vero rahi, nō te aha, nō te mea, te taʻata, tē haere noa atu ra i roto i te ʻino, e ia te mau taʻata nō te Atua, tei faʻaauhia ia Iona, e ia, ʻaita hōʻē haʻapeʻapeʻa, e tē taʻoto noa ra, e haʻapiʻiraʻa ia te reira e hōroʻahia mai ra nō tātou, mea rahi tā tātou māramaramaraʻa, i te mea, tē māramarama ra tātou i teie tau, tē haere noa atu ra te ao i roto i te ʻino roa ra, te huru o te taʻata, i te faʻaruʻeraʻa i te Atua, te auraʻa, tē rahi noa atu ra ia tō rātou ʻati, tō rātou māuiui, mā te ʻite ʻore rātou, e mā te manaʻo e tiro tō rātou i te tano. ʻIa hiʻo rā tātou i te Atua, te Atua terā e tono ra ia Iona, te auraʻa ra, ʻia hiʻo mai te Atua i terā huru ra, tē māuiui ra ʻōna, nō te mea, te taʻata, nāna i hāmani, hāmani ʻōna ia i tōna huru, e tōna hinaʻaro, ʻaita ʻōna hinaʻaro, te auraʻa ra, tei roto ia te taʻata i te tahi herepata a Tātani, mā te ʻite ʻore ē, tei roto rātou i te reira, nāhea ia. E te aroha ra ia te Atua, tē tae ra ia tōna roimata, te auraʻa ra, mai te reira ānei paʻi ia, tā te taʻata atoʻa nō te Atua, i te tuearaʻa atu tōna huru i te Atua, ʻite atoʻa atu ē mai tā te Atua e hiʻo ra ē, tei roto teie mau taʻata, te auraʻa te haʻapiʻiraʻa ia nā tātou, ʻeiaha paʻi tātou ia horo i te tahi vāhi ʻē, ʻeiaha tātou ia vare e taʻoto i roto i te haʻapaʻoraʻa, te haʻapaʻo ʻore, ʻia manaʻonaʻo ia tātou i terā mau taʻata i teie mahana i roto i te herepata a Tātani, te tumu ia rātou e rave noa i te hara, mā te ʻite ʻore, e tē aroha mai ra te Atua, e au atoʻa ia tātou ʻia aroha, e tono te Atua, haere ia tātou, faʻaʻite i te ʻevaneria ia rātou, nō tō tātou hinaʻaro, ʻia ʻite rātou i te Atua, e ʻia ora rātou i terā oraraʻa ʻoaʻoa i muri mai. Māuruuru tō ʻorometua Tāputu nō terā mau haʻamāramaramaraʻa. I roto i te pene 1 a Iona, hou tātou haere atu i te pene 2, mea rahi te mau ʻohipa e tupu ra i niʻa iho. 16 noa iho ʻīrava, mea rahi te mau parau i niʻa iho ia Iona. Faʻaue hoʻi nei te Atua e haere, e aha te ʻohipa i tupu, e aha te ʻohipa i tupu i te oraraʻa o Iona, ʻo tā tātou e fānaʻo ra i te taiʻo i teie taime, ʻia ʻite tātou ē, mea rahi te mau ʻohipa e tupu ra i niʻa iāna. E aha tō ʻoe manaʻo e te ʻorometua herehia? ʻOia mau ā, ʻoia mau ā, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te pene mātāmua o teie puta Iona, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, ananahi nei, e ʻohipa, e ʻāmui mātau-roa-hia tātou. ʻIa taiʻo anaʻe mai ra tātou ʻīrava i muri mai te tahi ʻīrava, e ʻite mai tātou ē, e parau paʻi tātou ē, te mau ʻohipa i tupu i roto i te oraraʻa o Iona. Te mau ʻohipa atoʻa e nehenehe tātou, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te pene mātāmua, nehenehe atoʻa tātou e feruri e te ʻohipa i tupu atoʻa ra i roto i tōna feruriraʻa. E aha te huru nō teie mau taʻata nō Ninive, e aha te ʻohipa, te pāhonoraʻa tā Iona i teie piʻiraʻa tā te Atua. E parau paʻi ia tātou ē, e nehenehe atoʻa tātou e māramarama ra nō te huru mau o Iona. E aha mau teie taʻata, e parau, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te pene mātāmua, nehenehe tātou e parau ē, ʻua riro atoʻa ʻo Iona te tahi tāvini riʻariʻa hānō. ʻAore rā, ʻua riro paʻi ʻo Iona te tahi tāvini ʻaita paʻi e mātau maitaʻi i tōna Atua. ʻUa riro paʻi ʻo Iona, hōʻē teie tāvini ʻaita paʻi tōna faʻaroʻo i pūai roa. ʻIa nehenehe paʻi ʻoia ʻia pāhono anaʻe, e ʻere paʻi ʻia mea haere hoʻi i Ninive, ʻaita, mea haere tiʻa atu ïa i roto i te tahi atu ā vāhi, e horo teie piʻiraʻa tā te Atua i piʻi nei ia Iona, i haere i Ninive. E, ʻia taiʻo mai tātou teie mau ʻīrava, e tae roa ʻoia i roto i teie pahi, e tae roa ʻoia i te, e parau paʻi tātou ē, i te faʻaruʻeraʻa i teie fenua, teie fenua marō, nō te haere tiʻa atu te tahi vāhi, ʻaita te Atua i parau noa atu ia Iona i te haere. Haere Iona, piʻi te Atua ia Iona, haere i Ninive. Rave ïa Iona e horo i te tahi pae. Horo i te tahi pae, tāpuni i te tahi pae. ʻIa tuatāpapa mai tātou i teie pene mātāmua, tē vai ra te tahi taʻo nā roto i te reo Hepera, ʻo tei hoʻi pinepine noa mai, terā ïa taʻo Yarad. E terā taʻo Yarad, terā ïa taʻo ʻia faʻaātea na e tātou i te Atua, e topa noa tātou, e topa noa tātou i roto i te ʻino. E ʻia taiʻo maitaʻi mai tātou i teie ʻāʻamu i roto i te pene mātāmua, e hiʻo mai tātou i roto i te fāito o Iona, ʻa faʻaruʻe ʻōna i te vāhi, ʻaore ʻa horo ʻē atu ai ʻōna i te Atua ra, e topa noa Iona, e haere noa i tōna oraraʻa i te toparaʻa, i te toparaʻa, i te toparaʻa, ʻa tāpae mai e tātou i roto i te pene 2. I roto i te pene 2, e taiʻo mai tātou teie mau ʻīrava, e ʻarauʻa, e taiʻo mai tātou teie mau ʻīrava, mā te ʻiteraʻa ē, tē parau atoʻa ra e Iona, ʻua topa roa vau i te hōhonu roa, ʻaore te ʻāvae o te mau mouʻa. I te pae hōhonu, ʻua topa roa vau, nō te mea ʻua faʻaruʻe vau iā ʻoe e te Atua, mai te peu ʻaita vau i auraro i tā ʻoe parau, ʻua topa roa atoʻa vau i te vāhi i reira te mau mouʻa e mau ai. Parau paʻi ia tātou ē, roto terā taʻo Yarad, mea pinepine paʻi tātou ē, e parau mau atoʻa terā, ʻia faʻaruʻe na e tātou i te Atua, e topa, e topa, e topa tātou. Teie nei mea rahi roa te mau huru, mai tā te ʻorometua Freddy i haʻapāpū maitaʻi mai ia tātou, i roto i te roaraʻa o teie hepetoma, e tuatāpapa paʻi tātou teie mau ʻōtohe, teie mau ʻaperaʻa. Parau paʻi ia tātou teie nei, ʻua ʻōtohe ʻo Iona, ʻua ʻape ʻo Iona i roto i te pene mātāmua, e pāhono tātou ē, nō te aha rā? Pēneiaʻe nō tōna mataʻu, mai tā tātou i tuatāpapa inanahi, nō tōna mataʻu i teie nūnaʻa, nō te ʻohipa haʻiriʻiri tā teie nūnaʻa e rave, te tahi mau ʻohipa tano ʻore tā teie nūnaʻa e rave, ʻa horo ai, ʻa ʻape ai, ʻa ʻōtohe ʻo Iona, nō te haere tiʻa atu i te vāhi ʻaita te Atua i faʻanaho. Topa mai e tātou, tā tātou taiʻoraʻa i roto i teie pene, te pene 2. ʻIa taiʻo anaʻe mai ra tātou te hopeʻa o teie, te pene mātāmua, e riro atoʻa teie mau taʻata, teie mau taʻata i teie pahi, i te haʻamanaʻo, haʻamanaʻo atoʻa ra, tē vai ra te tahi Atua. Tē vai ra te tahi Atua. E ʻere ia teie taʻoto nei. E ʻere ia teie nā ʻō noa nei, ʻātīrā, tātou e te Atua e hiʻo faʻahou mai, e rāua haere atu ra te vāhi e te Atua e parau mai ra iāʻu ʻia haere. Terā rā, ʻua hape. Te hinaʻaro o te Atua, tā tātou paʻi i parau atu ai inanahi nei, te hinaʻaro o te Atua, ʻia faʻaorahia te mau taʻata atoʻa, ʻia nehenehe te mau taʻata atoʻa e ora nei i niʻa i te paranita, i niʻa i tō tātou fenua, tō tātou paranita, ʻia roaʻa te ora mure ʻore. Ninive, mai tā tātou i faʻahiti iho nei, e nūnaʻa ʻētene teie. Terā rā, terā rā, terā atoʻa te ʻōpuaraʻa tā te Atua e faʻataʻa nō teie nūnaʻa, nō tātou pauroa, e nō te mau taʻata atoʻa. Parau paʻi ia tātou, tei hea tō tātou tiʻaraʻa? E mai tā te ʻorometua Freddy atoʻa e haʻapāpū mai tātou inanahi, ʻia au tātou i pāhono, teie au te Atua, tē haere atoʻa nei au. Vāhi tā ʻoe e tono iāʻu, e haere atoʻa nei au. E tē hinaʻaro atoʻa nei au e haʻamāuruuru i te Atua nō te mea, ʻia ō anaʻe tātou, ʻia ō anaʻe te mau manaʻo tano ʻore ānei, ʻaore roto i tō tātou mau feruriraʻa, te tahi mau ʻohipa ʻo tei riro ei haʻaʻōtohe ia tātou, e parau paʻi tātou ē, nō te mea hoʻi, ʻaita atoʻa tātou e tiʻaturi maitaʻi i tō tātou Atua, ʻaita atoʻa vau iho nei, ʻaita atoʻa vau e tiʻaturi nei tōʻu Atua, ʻaore rā, ʻaita atoʻa vau e, ʻaita paʻi terā ʻatiraʻa e tōʻu Atua i pāpū maitaʻi, ʻia nehenehe paʻi ia vau ʻia mātau maitaʻi i tōʻu Atua. Inaha hoʻi e te parau ra i te Ioane, pene 17, i te ʻīrava 3, c'est ici la persévérance. Jean 17:3, or la vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Te ora mure ʻore, ʻo tē ʻite ra ʻoe ra mau ʻoe e te Atua. E ʻo tā ʻoe i tono, te Tamaiti ʻo Ietu Metia. La vie éternelle, c'est qu'ils te connaissent. Pēnei aʻe, terā ʻatiraʻa tō tātou e tō tātou Atua, nā te reira atoʻa e haʻatupu mai te ʻōtoheraʻa, ʻaore te ʻaperaʻa, i roto i te tonoraʻa, i roto i te ʻohipa mitionare a te Atua. Terā te tahi mau manaʻo, i roto i teie pene mātāmua, tāhuri mai e tātou i roto i te pene piti, e puta Iona, māuruuru. Māuruuru e te ʻorometua herehia nō terā mau haʻamāramaramaraʻa tā ʻoe. Hou tātou e haere atu ē, tē nā ʻō ra tā tātou ʻāʻamu, hou ʻo Iona, haere atu i te ʻōpū o te iʻa. E aha te ʻohipa i tupu, ʻua hiroʻa ānei ʻōna, e ʻua faʻaruʻe ʻōna i tōna fenua mau feiā tē haʻamori ra iā Iehova, ʻua haere mai ʻōna i roto i teie pahī, e ʻoti, ʻua hiroʻa ānei ʻōna, e te ʻohipa i tupu i reira, te mau taʻata i niʻa i te pahī, ʻua pūpū rātou i te tūtia, ʻua fāriʻi rātou i te Atua. ʻUa hiroʻa ānei ʻōna i te reira taime? E aha tō ʻoe huru, e aha tō ʻoe manaʻo, ʻorometua Tāputu? ʻUa hiroʻa ānei rā ʻo Iona i te reira taime, hou paʻi ʻia tārahi atu ai ʻōna i roto paʻi ia i te miti. ʻAita ʻo Iona i ʻite ʻua faʻaineine te Atua i te hōʻē iʻa rahi. Te ʻohipa rā tā Iona i rave, te reira tō tātou aroha atoʻa, ʻua fātata paʻi e, ʻia tae ʻōna tātou e tae roa atu i te hopeʻa, fātata e te parau rahi, nā roto iā Iona, ʻia hiʻo ia tātou i te huru o Iona, te mau parau a Iona, te ʻohipa tā Iona e rave, e aha tā te huru o Iona, e tā te mau parau atoʻa tāna e parau, ʻaore e rave, e aha paʻi tā te reira e faʻaʻite mai ra ia tātou i te huru o te Atua, ā? Fātata paʻi i roto i te mau ʻohipa atoʻa, i au paʻi terā parau ē, te mau perofeta atoʻa, mai tahito mai ā, te mau taʻata atoʻa i faʻaʻohipahia mai e te Atua, e hōhoʻa ana rātou nō terā Atua e haere taʻata roa mai i muri mai, ʻo maoti rā ʻo Ietu. Te manaʻo tā tātou hinaʻaro e tuatāpapa, i terā ia ē, nā roto i te mau ʻohipa atoʻa e tupu ra, te faʻaroʻo ʻore ānei a Iona, te tauiraʻa a Iona, e aha paʻi te ʻohipa i tupu, e aha tā te reira mau ʻohipa atoʻa e haʻamāramarama maitaʻi mai ra ia tātou, nō niʻa iho i te Atua, e tāpae atu ai tātou i terā pāpūraʻa ē, ʻia hiʻo na ʻoe i te tāʻatoʻaraʻa o te Pīpīria, te mau faʻanahoraʻa a te Atua, te mau taʻata tāna e faʻaʻohipa mai ra, te huru o te oraraʻa o te taʻata, mea nāfea te Atua ʻia faʻaʻohipa i te reira mau taʻata, ʻia tauiui noa atu te taʻata, mea nāhea te Atua e faʻatītīʻaifaro, te faʻatiʻa noa mai ra paʻi te hinaʻaro e haʻamārama noa mai ia tātou ē ʻia tae i te hopeʻa, mai terā ia te huru o te Atua, e ora atu ai ʻoe i terā oraraʻa ʻāfaro mau, nō te mea ʻua ʻite maitaʻi ʻoe, mai terā te Atua, ʻia terā ʻīrava e faʻahitihia ra e tō tātou ʻorometua herehia, maoti rā te ora mure ʻore, terā paʻi oraraʻa mau, e au ʻia orahia e te taʻata atoʻa, ʻia au i tō te Atua hinaʻaro, e tā te Atua i ʻōpua hou te tumu o teie ao, nō te taʻata, i terā ia taime e ʻite maitaʻi ai ʻōna, ā? ʻO vai teie Atua. Te reira tā tātou e faʻaitoitoraʻa, ʻua te haʻamanaʻo atoʻa ra tātou i te ʻōmuaraʻa, i roto i te parau fafau, i roto i te Tenete pene 3, ʻīrava 15, tō te Atua faʻahitiraʻa i te parau nō terā huaʻai haere mai nō te faʻaora i te taʻata, te haʻapāpū maitaʻi atoʻa ra te Atua, ʻia haere anaʻe mai ʻōna, e ʻere mea nā roto paʻi i te ʻaroraʻa, e ʻere paʻi e terā faʻanahoraʻa faʻaoraraʻa i tā te Atua, e tupu noa paʻi nā roto i te mānina noa, e te mani noa, e te hau noa, ʻaita, tē ʻite ra tātou, tē ʻite ra tātou ē te rima o te ʻenemi o Tātani, te reira ʻohipa ra, e haʻamataʻu ra, nō te mea, ʻia mataʻu na ʻo Iona ra, te auraʻa nā Tātani te reira faʻanahoraʻa, faʻahiʻo, ʻia mataʻu paʻi, ʻia hiʻo, ʻia ʻōtohe, ʻia ʻore paʻi ʻo Iona i haere faʻaʻite i te parau nō te Atua, ʻia ʻite mai terā mau taʻata i te parau nō te Atua, ʻia fāriʻi mai te Atua, e ora atu i te tahi oraraʻa, tā rātou e ʻite i muri iho, e oraraʻa maitaʻi roa i roto i te, tē ʻite ra paʻi tātou. E tē ʻite atoʻa ra tātou ē, mea nāfea te Atua ʻia tātaʻi, e faʻaʻāfaro i te mau mea atoʻa. Te auraʻa ra, tē aroha atoʻa ra ia te Atua ia Iona, i roto paʻi ia i tō Iona fifi, i te mea tē topa atoʻa ra ʻōna i roto i te herepata a Tātani, e tē ʻite ra ia tātou ē mea nāfea te Atua ʻia tātaʻi i te mau mea, faʻahoʻi mai iāna, ʻia nehenehe tāna ʻōpuaraʻa nā roto ia Iona, paruparu noa atu ai, ʻaore ʻāfaro ʻore roa atu ai Iona, nehenehe ā te Atua e faʻaʻāfaro i te mau mea atoʻa, nō te faʻaʻite mai, e Atua mana hope, ʻōna terā e arataʻi ra, ʻia nehenehe ʻia tae i te hopeʻa, ʻōna tā tātou e haʻamori, e tā tātou e haʻamaitaʻi ā. Te reira te tahi mau manaʻo iti tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te mea ʻia tāora-roa-hia ʻo Iona i roto i te miti, ʻia tāora-anaʻe-hia ʻōna i te miti, ʻaita e nehenehe e faʻahuti faʻahou i te hau, faʻatae ia te reira ia tāna e parau ra, e i reira rā, tē ʻite ra ʻōna i te tahi mea, tē faʻahiti mahuta ʻoaʻoa iāna, i te mea, e ʻō atu ra paʻi ʻōna, haere mai nei te hōʻē iʻa, e riro tōna hiroʻaraʻa, nō te mea, nā te maitaʻi e faʻahiroʻa i te taʻata i te maitaʻi o te Atua, nā te maitaʻi o te Atua e faʻahiroʻa i te taʻata, ʻaita, ʻua hape terā i tāna i rave mai, e faʻatītīʻaifaro ra te Atua, e haʻamāuruuru atu ai ia i terā ʻīrava i roto i te Roma, pene 2 e te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra paʻi ʻo Pauro i tō Roma ē, nā te maitaʻi o te Atua e tūraʻi te taʻata ʻia tātarahapa. Te auraʻa ra, ʻia tāorahia ʻōna i roto i te miti, nāna hoʻi te reira hinaʻaro, te auraʻa ra, fātata paʻi ē, tē hinaʻaro ʻōna e haʻapohe, e ʻua ani hoʻi paʻi ʻōna i te mau taʻata atoʻa ʻia pure, ʻia tāorahia paʻi ʻōna i roto i te miti. E tā tātou hiʻo ra i te pene 1, te auraʻa ra, fātata mea maitaʻi aʻe ia te mau taʻata ʻētene, nā rātou e faʻaitoito mai ra ia Iona ʻia pure, ʻāhiri ʻo Iona i pure, tauturu mai te Atua, ʻua riro ia te reira ei faʻaʻiteraʻa nāna i te huru o te Atua, te mana o te Atua. Noa atu hoʻi rā nā roto i terā faʻanahoraʻa ʻōuʻa i roto i te miti, ʻua tupu iho ā, ʻua ʻitehia iho ā te maitaʻi o te Atua, e nāhea atu ra, ʻua tiʻa ia rātou ʻia pūpū i te tūtia nā te Atua, e ʻētene noa atu ai rātou. Te auraʻa ra, tē tupu ra hoʻi te hinaʻaro o te Atua, noa atu ē te taʻata nō te Atua, ʻaita i ʻāfaro roa, nā te Atua ia tātaʻi iāna, te tuʻuraʻa i roto i te ʻōpū o te iʻa, e hiʻo atu ai ē, haere atu ai ʻōna, e rave mai tā te Atua e parau mai ra, haere ʻoe i Nineve. Māuruuru te ʻorometua Freddy, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu tō Iona, mea rahi te mau ʻohipa maere e ʻitehia i niʻa iho iāna. Parau ra te Atua iāna, ʻa tiʻa ʻa haere. E tae ra ʻōna i te pahi, taʻoto noa ʻōna, tē haʻa ra ia vetahi i mua i teie mataʻi rahi. Il se complaît dans son confort. Mā te nehenehe tātou e parau ē, tē tāuʻa ʻore ra ʻōna. Terā rā i muri iho, haere mai nei te mau mātaro e parau iāna, e aha tā ʻoe ʻohipa i reira, ʻo vai ʻoe? Nehenehe tātou e parau ē, te mea tē haʻavāhia ra ʻo Iona. E nā Iona hoʻi i pari iāna, e oti hōroʻa i tāna utuʻa. Nōʻu ʻoutou i roʻohia i te fifi. ʻIa tāora ʻoutou i roto i te miti, e marū te miti i niʻa iho ia ʻoutou, ʻeiaha i niʻa iho iāna, tē parau ra te ʻīrava. E marū te miti i niʻa iho ia ʻoutou. Nāna hoʻi i hōroʻa i tāna utuʻa. E aha tō ʻoe manaʻo, e te ʻorometua Herehia? ʻOia, māuruuru maitaʻi, nehenehe paʻi tātou e ui i te tahi uiraʻa atoʻa. E aha paʻi ia tō Iona ʻaperaʻa i teie piʻiraʻa, i teie te Atua nehenehe e piʻi faʻahou atu te tahi perofeta. ʻAita atoʻa te Atua e tuʻu, i ʻō paʻi ia tātou e ʻite te here, te aroha paʻi o te Atua. ʻIa piʻi nei te Atua te hōʻē tāvini, tāvini tāne ānei, tāvini vahine ānei. E haʻatupu hoʻi te Atua, nā roto i teie tāvini, tāna ʻōpuaraʻa. ʻIa nehenehe tāna ʻōpuaraʻa ʻia tae. Mai tā ʻoe e faʻahiti ihora, mea rahi roa te mau ʻohipa e maerehia te feruriraʻa taʻata, tō tātou tau atu. Nehenehe atoʻa ia tā te Atua e paraparau te mau iʻa, nehenehe atoʻa ia tā te Atua e faʻahaere mai te hōʻē iʻa rarahi nō te hōroʻa ia Iona, nehenehe atoʻa ia tā Iona e pure i roto i te ʻōpū o teie iʻa, mea rahi roa te mau ʻohipa maere. ʻEiaha rā tātou e haʻamoʻe, terā Atua tā tātou e haʻamori ra, terā Atua tā tātou e tāvini ra, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. ʻIa au te feruriraʻa taʻata, e maere iho ā tātou, e maere iho ā. Parau paʻi ia tātou ē, teie paʻi mau tiare tā tātou e ʻite noa nei pauroa te mau mahana tē ʻuʻa noa nei. Nā vai parau ia rātou ʻia ʻuʻa? Teie paʻi mahana, ʻo tē hiti noa mai pauroa te mahana. Nā vai paʻi parau te mahana, ʻa hiti mai ʻoe i terā vāhi? Parau paʻi ia tātou, terā paʻi rima poiete tō te Atua. ʻAita atoʻa tō tātou feruriraʻa e raʻe roa atu i te feruriraʻa e hōʻē ā paʻi faito tō tātou Atua. ʻAita, nō te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou i teie ʻīrava tō Iona, mea rahi roa te ʻohipa maere. Te vāhi rā tāʻu e nehenehe e tāpeʻa mai, ʻaita paʻi te Atua i tuʻu i tāna tāvini. ʻAita paʻi te Atua i parau ē, ʻātīrā, mai te peu terā tō ʻoe hinaʻaro, mai te peu ʻua feruri ʻoe mai te reira i te huru, ʻa rave ia tō ʻoe hinaʻaro. ʻAita, tō te Atua piʻiraʻa ia Iona, vaiiho te Atua ia Iona, tē rave i tāna ʻohipa. Tē rave i te ʻohipa e manaʻohia e, e ana. E parau paʻi ia tātou, te Atua e faʻaruʻe. Haʻatae mai te Atua teie mataʻi rorofaʻi. Haʻatae mai te Atua teie miti rahi, e ia te mau mātero e haʻa nei, e ia teie e taʻoto nei. E parau paʻi ia tātou ē, ʻaita te Atua i faʻaruʻe. Te taime ʻa tuʻu ai, ʻa tāorohia ai ʻo Iona i roto i te moana. I niʻa iho te vāhi te reira te pahi, e parau paʻi tātou ʻua manina. ʻUa manina, nō te mea te tumu ʻo Iona. E aha te ʻohipa i tupu nō Iona? Mai te peu paʻi e haere faʻahohonu paʻi tātou i tō tātou feruriraʻa. Tāorohia atu tātou i roto i teie moana. E parau tātou e moana taehae, e moana e rave rahi e te mau vāveʻa, te mau ʻare. Parau paʻi ia, ʻo vau iho nei, e riʻariʻa, e hape na, e peremomo, e oti na, e pohe atu ai. ʻO vai paʻi tei manaʻo, e paraparau te Atua i te hōʻē iʻa, haere ʻoe ia Iona, faʻahoʻi mai ʻoe ia Iona te vāhi, mea nā reira atu ra ʻōna te haereraʻa atu. ʻO vai paʻi tei manaʻo, ʻo vai paʻi te feruriraʻa, ʻo vai paʻi te ō mai, roto ia tātou, ʻo vai paʻi e ō mai teie feruriraʻa atu tō tātou feruriraʻa ē, e te Atua teie mau ʻohipa. Terā ia tāʻu hinaʻaro ra e faʻaitoito ia tātou, nō te mea, faʻaitoito atoʻa iāʻu iho, nō te mea ʻia piʻi na te Atua ia tātou, ʻaita atoʻa te Atua e tuʻu noa ia tātou mai terā. E ʻāpeʻe maitaʻi mai hoʻi tātou, te Atua ia tātou. Teie nei rā, i roto i te pene 2, e ʻite mau ā tātou ē terā ʻāʻau hinaʻaro tāvini tō Iona, terā ʻāʻau tātarahapa, terā ʻāʻau e hinaʻaro ra e hoʻi i te Atua, tāvini i te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe au mai terā, mai tāʻu i faʻahiti iho nei, ʻāraʻuaʻe nei, i roto i te pene 2, i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra paʻi terā ʻīrava, haere roa atu ra vau i raro i te tumu o te mau mouʻa. Tei hea te tumu o te mau mouʻa? Tei hea terā vāhi? ʻAita tātou e ʻite, tē nā ʻō ra ʻo Iona, ʻua tae roa atoʻa vau i reira. ʻUa tae roa atoʻa vau, e ʻua haere roa atoʻa mai ʻoe e faʻaora iāʻu, nā roto i te tonoraʻa mai teie iʻa. E ʻohipa maere, tāʻu rā e nehenehe e tāpeʻa, ʻaita te Atua e faʻaruʻe i tōna tāvini. Faʻatāpae hoʻi te Atua tōna hinaʻaro i tōna hopeʻa ra. Tā tātou paʻi tumu parau nō teie poʻipoʻi, terā paʻi ia mau manaʻo hape, ʻaore mau manaʻo tano ʻore, i niʻa i tō tātou Atua, ā? E aha ia e tiʻa ia i te Atua terā mau mea, e aha ia e tiʻa ia i te Atua atoʻa i te tauiraʻa terā mau taʻata, e aha ia e tiʻa ia i te Atua i te vāvāhiraʻa terā mau patu. Mau taeaʻe, mau tuahine, e nō iho nei atoʻa teie parau nō tātou pauroa, e tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa. E maere tātou, e tiʻa ra i te Atua i te mau mea atoʻa. E Atua mana hope tō tātou, e Atua ʻo tei poiete i te raʻi, i te fenua, tei poiete ia tātou, e tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa. Terā rā te tahi mau manaʻo, ā? I niʻa i teie uiraʻa tā ʻoe, e tuahine Clarita. Māuruuru, e te ʻorometua herehia, e tiʻa i te Atua i te mau mea atoʻa. E ʻere ānei, mea ʻohipa maere, te mau taʻata ʻo tei tāora ia, hou rātou e tāora ia Iona i roto i te miti, tē parau rātou ē, te Atua ē, ʻeiaha te utuʻa o teie taʻata rave ʻore i te hara, ʻia haere mai i niʻa iho ia mātou. ʻUa fāriʻi rātou i te Atua. Et pourtant, te mea, te ʻohipa tā Iona i faʻauehia, ʻia haere faʻaora i te taʻata, ʻua faʻaora ʻōna i te taʻata, mā tōna hinaʻaro ʻore, mā, ʻaita ʻōna e hiroʻa ra e te mau taʻata, i parau ʻōna, parau nō te Atua ʻo tei poiete i teie nei ao, ʻua fāriʻi terā mau taʻata, e tē nā ʻō ra ʻua pūpū rātou i tūtia. E aha, te taime, tei roto ʻōna i te ʻōpua o te iʻa. Tē ʻite roa ānei tātou ē, ʻia tae tātou i te hōʻē vāhi fifi roa, e ʻere tātou e haʻamanaʻo ai tē vai ra te Atua. E aha te manaʻo o ʻoe, ʻorometua Tāputu? ʻAita, nā tō tātou hoʻi paʻi, mea nāfea tātou i te riroraʻa mai ei taʻata Teretetiāno, ā? ʻEiaha paʻi tātou e uiui i te taʻata i terā uiuiraʻa ē, mea nāfea te hōʻē taʻata e riro mai ei taʻata Teretetiāno, ā? E reira, e tīaʻi hoʻi tātou i te pāhonoraʻa a te tahi a te tahi, te pāhonoraʻa rā maitaʻi, terā ia, ʻia hōroʻa atu tātou i tā tātou faʻaʻiteraʻa, mea nāhea paʻi tātou iho i te riroraʻa mai ei Teretetiāno. Nō reira, mea faufaʻa roa terā parau nō te faʻaʻiteraʻa paʻi, terā paʻi e parauhia ra e témoignage, ʻia tae paʻi te mau taime e tītauhia tātou te mau mero ʻĒtārētia i haere e faʻaʻite, mea nāfea ʻoe i te riroraʻa mai te Atua, tō ʻoe huru i mūtaʻa iho ra, mea nāhea te Atua i te faʻaoraʻa mai, e ō mai nei ʻoe, riro mai ʻoe ei Teretetiāno, mai tā Pauro e faʻaʻite ra, mai te taime ʻōna i tāpeʻahia, e faʻaʻite ʻōna i roto i te pene 9 te reira, e faʻaʻite ʻōna i te pene 22, e faʻaʻite ʻōna i te pene 26 o te puta ʻOhipa. Fātata atoʻa ia te reira, e reira ia tātou e tae mai teie, mea, e aha tā tātou māramarama i terā Atua, e riro mai ai tātou nā roto iāna, e mau tamariʻi nāna. E aha te huru o tō tātou oraraʻa i mūtaʻa iho ra, i teie mahana, ʻaita tātou e nā ʻō ra, e te Atua e māuruuru, ʻāhani ʻaita paʻi ʻoe i tomo mai roto i tōʻu oraraʻa, ʻaita e taʻa ra, tei hea rā ʻoe. Te ora, e manaʻo haʻamāuruuru nō tō tātou, tē hiʻo ra tātou i te ʻohipa i tupu tō tātou huru, terā paʻi oraraʻa topa, e hana atu, e raro roa, e mea nāfea te Atua i te haereraʻa mai e faʻaora ia tātou. Te reira ia te mau mea pāpū nā te hōʻē taʻata e parau mai te reira tā Ietu i parau atu ra i terā taʻata, i roto i te Mātai Mareto, pene 5, ʻīrava 19, faʻaora atu ra Ietu i teie taʻata, i uruhia i te temoni, e ʻia ora mai teie taʻata, ʻua hinaʻaro ʻōna e ʻāpeʻe atoʻa ia Ietu, nā ʻō atu ra Ietu, ʻeiaha, haere rā ʻoe i roto i tō ʻoe ʻutuāfare, tō ʻoe ra fētiʻi, e faʻaʻite ʻoe ia rātou i te mau mea atoʻa tā te Atua paʻi i rave nō ʻoe i tōna aroha ia ʻoe. Tātou atoʻa ia i teie mahana, ʻua ʻite maitaʻi ia tātou i te aroha o te Atua. Tā tātou rā e hiʻo atoʻa ra nā roto i te hiʻoraʻa o Iona, i te mea ʻo Iona, e taʻata ʻōna tei tahuna, tei rave noa paʻi i te tāvini nei te Atua i roto i terā taime, tei roto ʻōna ia ʻĪteraʻera iho, paraparau i te ʻevaneria, nō reira faʻaʻitehia ai tōna parau i roto i te Mau Ariʻi, pene 2, Mau Ariʻi 2, pene 17, tē faʻaʻitehia ra paʻi te parau nō Iona, nō Iona. Te auraʻa ra, e tāvini ʻōna nō te Atua, teie nei rā, mai ia Aperahama atoʻa, e mai ia tātou atoʻa, i te taime e piʻi mai ai te Atua ia tātou, ʻaita tātou i niʻa i terā faito 100, i niʻa i te 100 te maitaʻi ra, ʻaita. Te reira, mai ia Aperahama, tē vai atoʻa ra tōna mau hapehape, tē ʻite ra rā tātou i roto i te reira mau hapehape, ʻua ō mai te Atua nō te tātaʻi, fātata paʻi te māramarama a tātou ē, nā te Atua e tono, e nā te Atua atoʻa e faʻaʻahu mai, faʻaitoito mai, haʻavī mai ia tātou, ʻia maitaʻi roa tātou, e riro mai ia tātou ei feiā maitaʻi roa. Hōʻē ā ia ʻo Iona atoʻa, teie, e paruparu atoʻa atu Iona, terā rā, nō te mea nā te Atua i piʻi mai, ʻua ʻite atoʻa ia te Atua nāhea ʻōna ʻia patu i tōna tāvini, e ʻia tupu hoʻi tāna ʻohipa, e tupu hoʻi. Te tahi vāhi atoʻa tā tātou e tāpeʻa mai, terā tē tāpeʻa ra ia tātou i terā manaʻo ē, ʻia nehenehe te Atua e faʻaʻohipa i te mau mea atoʻa, e matara mai paʻi i terā manaʻo ē, e Atua, e Atua mana hope, e Atua ʻite hope, māramarama hope, huru ē, nā te parau paʻi nō te temeio. Tē vai ra te mau taʻata, ʻaita rātou i tiʻaturi nei i te puta, nō terā mea, nā teie, e aha, terā rā, ʻia haere na i roto i te ʻevaneria, tē parau ra ʻo Ietu roa iho i te parau nō Iona, te auraʻa ra, mea mau teie ʻāʻamu nō Iona, nō te mea ʻo Ietu ra, terā hoʻi ia Atua, terā ia, terā paʻi Atua e faʻaʻitehia ra i te pene 1, terā Atua e faʻaʻitehia ra, ʻōna hoʻi teie Atua, tē haere taʻata roa mai paʻi i te anotau o Ietu, e faʻaʻite hoʻi ʻōna i tāna iho hoʻi, ʻia parau na ʻōna i te parau nō Iona, e parau roa ʻōna i te parau tāna hoʻi i faʻatupu i te tau o Iona, nō reira, e Atua mana hope, tā tātou ia haʻapiʻiraʻa atoʻa e nehenehe e tāpeʻa mai, e tiʻa te mau mea atoʻa i te Atua, te auraʻa ra, tā te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou, noa atu tō tātou mau paruparu, ʻaita tātou i hānere noa, nā te Atua te reira faʻanahoraʻa, nō te mea nāna e piʻi mai ra ia tātou, tāna hinaʻaro noa mai ra, e auraro noa tātou iāna, nō te mea ʻaita tātou i ʻite, ʻōna rā ʻua ʻite ʻōna, e auraro noa atu ia tātou, te reira ia te mea, te reira paʻi ia te mea hinaʻarohia ia tātou ʻia māramarama, mea paruparu tātou, mea pūai te Atua, te auraʻa ra, tē tano ia tātou ra, te auraro noa atu ia iāna. Māuruuru, māuruuru nō te mau manaʻo haʻamāramarama ia tātou. E Tē nā ʻō ra, i roto i te pene 2 o te Iona, haʻavāʻi mai ra te Atua i te hōʻē iʻa rahi. E toru mahana ʻo Iona i te faʻaearaʻa i te ʻōpū o te iʻa. E, ʻia taiʻo anaʻe mai tātou tē nā ʻō ra ē, pure ihora Iona, ʻa tahi ra ʻōna ʻa pure ai. E aha tō tātou manaʻo i niʻa i te reira vāhi, ʻorometua Herehia, nehenehe ānei ʻoe e pāhono mai? ʻOia, māuruuru maitaʻi, māuruuru maitaʻi, te pinepineraʻa i roto i te oraraʻa o te taʻata. ʻIa tae anaʻe mai te tau nō te pure, i te hia taime i roto i tō tātou oraraʻa. I roto i te oraraʻa o te taʻata, ʻia tae anaʻe tātou i roto i te tahi taime fifi, ʻaore rā ʻia ō tātou i roto i te tahi fifi, ʻaore rā ʻia fātata anaʻe tātou i te ʻūputa o te pohe, i reira tātou e haʻamata ai te pure. E parau vau ē, te reira ānei te huru o Iona, ʻa pure ʻo Iona? ʻAita vau e nehenehe e pāhono nō te mea ʻaita te ʻīrava e faʻaʻite ra. Teie nei ʻia hoʻi anaʻe mai ra vau i roto i te huru o te taʻata, ʻia tae anaʻe i te hōʻē taʻata, ʻaore rā ʻia ō anaʻe au i roto i te tahi taime fifi, i reira vau e haʻamanaʻo ē, haʻamanaʻo ē, ʻia, tē vai ra hōʻē Atua. Tē vai ra te Atua ʻo tei poiete i te mau mea atoʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te vāhi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi te mataʻi, te mau vāveʻa, te mau ʻare atoʻa, nō te Atua anaʻe te reira. Te mau iʻa atoʻa, nō te Atua anaʻe te reira. Teie nei, i te taime, ʻia taiʻo anaʻe tātou i te ʻāʻamu nō Iona, parau mau mai tā ʻoe e faʻahiti ra, tāvini teie nō te Atua. E tāvini teie nō te Atua. I roto rā i te ʻāʻamu, i te hia taime e ʻite tātou ia Iona i te pureraʻa, te pene 2. E ʻia taiʻo anaʻe tātou i te hopeʻaraʻa o te pene mātāmua, i te ʻōmuaraʻa o te pene 2, e māramarama ai tātou ē, ʻia tae roa ʻo Iona, e parau paʻi tātou i te ʻūputa o Hāte, i reira tō Iona e pure ai i te Atua, i reira tō Iona tātarahaparaʻa i mua i te Atua, i reira atoʻa tō Iona i te faʻahaʻehaʻa ai iāna i mua i te Atua. E parau paʻi ia tātou ē, ʻo tātou. Vaiiho ia tātou ʻia ō roa tātou i roto i te fifi, i reira tātou haʻamanaʻo ai tē vai ra i te tahi Atua, i roto i te ʻāʻamu, te ʻāʻamu nō Iona i te pene 2. ʻUa tae roa Iona i roto i te tahi faito, ʻaita e rāveʻa faʻahou. Nō te mea i muri noa mai teie ʻūputa, tē vai ra te pohe. Parau paʻi ia tātou ē, tātou atoʻa ānei, tei roto atoʻa ānei tātou teie faito, ʻia tae roa tātou i roto i te tahi fifi, i reira tātou haʻamanaʻo ai i te Atua. E ʻere teie te manaʻo faʻahapa, e ʻere atoʻa te manaʻo nō te haʻapēpēraʻa ia tātou. E mai te peu ē tē haʻapēpē ra tō tāvini ia tātou, faʻaʻore mai tāʻu hara, ā? Terā rā i roto i te ʻāʻamu nō Iona, e ʻite ia tātou ē, teie te taime tano nō Iona i te pureraʻa. Te taime ʻa piʻi ai te Atua ia Iona, ʻaita Iona parau ai i te Atua, mai te peu tō ʻoe terā hinaʻaro, e pūpū vau i te tahi tūtia, e ʻārue vau ia ʻoe, e haere au i Ninive. ʻAita, ʻua horo, e tae atu i te taime fifi, e pure ʻo Iona. Teie nei rā, i roto i te taime ʻa pure ʻo Iona, e parau paʻi ia tātou ē, e ʻite faʻahou tātou te parau nō te aroha o te Atua i niʻa i tōna tāvini. E ʻite faʻahou tātou te parau nō te here o te Atua i niʻa ia Iona. ʻAita atoʻa te Atua i vaiiho roa ia Iona ʻia pohe roa, ʻia nehenehe rā ʻo Iona nā roto atoʻa i te tahi mau tāmatamataraʻa, ʻia nehenehe atoʻa ʻo Iona nā roto i te tahi mau fifi, i tāna e faʻaruru nei, mai tā te ʻorometua Freddy atoʻa i parau nei, e ʻere tātou i te hānere, e te hānere, i te mea pāpū i mua i te Atua. Terā rā, ʻaita atoʻa te Atua e tāmata ia tātou, hau atu ā i tō tātou nei pūai. Dieu ne nous met pas à l'épreuve au-delà de nos forces, hein? ʻAita paʻi te Atua e tūraʻi roa ia tātou i te faito i te maraʻa ia tātou, ʻaita. Tē hinaʻaro atoʻa ra te Atua i tāmata. Faʻaroʻo Iona, tāmata ānei i roto i teie mau tāmatamataraʻa, e aha te huru o Iona. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te pene 2, e parau ai tātou te pūpū taʻatoʻa ra ʻo Iona, tōna ora, i roto i te rima o te Atua. Teie nei rā, mai te pene 2, e tae mai te pene 3, tā tātou e taiʻo mai ananahi, i roto i te roaraʻa o te hepetoma. E ʻite tātou te tahi taʻa, te tahi tauiraʻa i roto i te oraraʻa o Iona, e nehenehe atoʻa tātou e parau ē te hopeʻaraʻa o teie puta, e taui faʻahou te huru o Iona. E parau ai tātou ē, riro teie mau ʻōtoheraʻa, mau ʻāperaʻa, i roto i te parau nō te ʻohipa mitionare. Teie mau manaʻo hape, manaʻo hape i niʻa i tō tātou Atua. Tē nā ʻō atoʻa ra paʻi tā tātou tuatāpaparaʻa nō teie poʻipoʻi ē, te hōʻē o te mau manaʻo hape tā tātou e nehenehe e manaʻo i teie mahana tā tātou e ora nei. Terā paʻi manaʻo ē, e ʻōtiʻa paʻi tātou Atua. Tō tātou Atua mana hope, e ʻōtiʻa paʻi tōna. Mau taeaʻe, mau tuahine, ʻaita tōna e ʻōtiʻa. E Atua mana hope tō tātou. I roto rā i tō tātou feruriraʻa, mā te uiraʻa paʻi, e aha paʻi. E nehenehe ia tā te Atua mea nā ʻō te raveraʻa. Nehenehe ia tā te Atua i te vāvāhi ra teie ʻāʻau ʻōfaʻi. Nehenehe tā te Atua e vāvāhi teie patu, tē taʻa ra ia tātou. Nā roto i te uiuiraʻa i teie mau manaʻo, mau manaʻo hape, e parau e tātou e te haʻaʻōtiʻa, te tāʻōtiʻa ra tātou i te mana o tō tātou Atua. ʻĀreʻa rā e ʻere i te reira, mau taeaʻe, mau tuahine, eʻita, e Atua mana hope tō tātou. ʻAita tōna e ʻōtiʻa, nō tātou rā, tō tātou pae, tōʻu pae, te fifi. Te manaʻo hape ānei, te manaʻo ānei, te ʻohipa tā te Atua e faʻaherehere nei i roto i te ʻohipa mitionare, ʻaore te vāhi tā te Atua e tono ra iāʻu. Mea rahi roa te mau manaʻo, e parau paʻi ē, ʻia tuatāpapa, ʻua tuatāpapa na tātou te ʻāʻamu nō Iono. I roto rā teie huru tuatāpapa nō teie hepetoma, e parau atoʻa vau ē, tōʻu e huna ia tātou i te parau. ʻUa riro atoʻa vau iho nei e te tahi Iona atoʻa te tahi mau taime i roto i tōʻu oraraʻa. Mā te uiuiraʻa i teie mau manaʻo. E tāʻu e faʻahiti iho nei, ʻia uiui tātou teie mau manaʻo, tē tāʻōtiʻa ra tātou i te mana o tō tātou Atua. Terā rā, e ʻere rā tō tātou Atua te tahi Atua mea tāʻōtiʻa. ʻAita, e Atua mana hope. ʻAita tōna e ʻōtiʻa, e tiʻa iāna te mau mea atoʻa. Ha? Terā i te ʻohipa i tupu ra, i roto i teie pure, ha? Te pae hopeʻa, pure Iona i tōna Atua, fāriu Iona, tāvini i tōna Atua, e ʻite hoʻi ia tātou i te hopeʻa o teie ʻāʻamu, e aha mau te huru o Iona. Nō te aha ʻo Iona atoʻa i nā reira atoʻa ai i niʻa i teie mau nūnaʻa, teie nūnaʻa nō Ninive, eh? Tē ʻere te tahi mau manaʻo. ʻIa au tāʻu e uiraʻa, tuahine Clarita. Māuruuru i te ʻorometua herehia. Tē ʻite ra tātou i roto i te tuatāpaparaʻa tā tātou, te faʻaueraʻa a te Atua ia Iona e haere faʻaara i tō Ninive. Nō te mea, mau feiā rave hara. E te mea, ʻia taiʻo anaʻe tātou, c'est Dieu qui est obligé de sauver Jonas. Tē tūraʻi ra te reira i te Atua, ʻia faʻaora ia Iona. Tōna faʻaroʻo ʻore, tōna ʻōtoheraʻa, tāna mau manaʻo ē nō te pātoʻiraʻa i te hinaʻaro o te Atua, e te taime, ʻua tono mai te Atua i te hōʻē iʻa nō te haere mai e faʻaora iāna. E i roto i te ʻōpū o te iʻa, i ʻite ai ʻōna i te huru o te Atua. Mea aro nāʻu terā ʻāʻamu tā ʻoe i rave aʻenei ra e te ʻorometua herehia, parau ra ʻoe nō te tiare. ʻEiaha i ʻitehia ai te aroha o te Atua i ʻoriori o te tiare, puʻipuʻi aʻe e ʻuaʻa faʻahou mai ʻōna. Tei reira te aroha o te Atua i te vairaʻa. Nehenehe atoʻa tātou e parau ē te mau, ʻia tae roa tātou i te hōʻē mau fifi rave rahi. Mai Aparaama, paraparau te merahi, paraparau te Atua, ʻaita ʻo Aparaama e faʻaroʻo. Te paraparauraʻa ra te ʻāteni, e ʻere roa Aparaama, e paraparauraʻa te ʻanimara. 10 ānei putāneta, te riroraʻa mai ʻōna mai te hōʻē ʻanimara nehenehe tātou e parau, e ʻere tōna ʻiteraʻa tē vai ra te Atua. E tae ra ānei tātou i te reira taime, ʻia tae tātou i te mau hepoheporaʻa e rave rahi, auaʻe tē vai ra te Atua nō te haere mai e faʻaora, e aha te huru, e aha tō ʻoe manaʻo, te ʻorometua Freddy? ʻOia, huru e, mai tā te ʻorometua hoʻi herehia e faʻaʻite ra, huru e tē tūtonuhia ra paʻi tō tātou mata i te Atua, te ʻohipa tāna e rave ra, e tē ʻite ra tātou ē, e Atua aroha mau. Tāʻu e hiʻo ra, terā paʻi ia taime, i roto paʻi i te ʻīrava pene 1 noa ia, i roto paʻi i te ʻīrava 12 ia, i tō Iona faʻaʻiteraʻa, e taʻata paʻi ʻōna nō te Atua, terā Atua nāna i hāmani te tai, te miti, te raʻi, pauroa, i muri iho, tē ʻite ra terā mau taʻata, tē faʻatura ra paʻi terā mau taʻata, ʻaita atu ra terā mau taʻata e hinaʻaro e tāora ia Iona i roto i te miti, ʻimi rātou i te mau rāveʻa atoʻa, te auraʻa ra, nō terā ia parau, nō te Atua tei hāmani i te raʻi e te fenua, e te mau mea atoʻa, tā Iona i parau atu. ʻO Iona rā, nāhea paʻi ia, nāhea ia, e aha ia tā mātou e rave, ʻia tae ʻōna tātou i roto i te ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, ʻua parau mai ra ʻoia ia rātou, e rave mai ʻoutou iāʻu e huri i raro i te tai, ei reira e mania ai te tai ia ʻoutou, ʻua ʻite hoʻi au ē, nōʻu i roʻohia ai i teie nei vero. Tāʻu e aroha ra i roto ia Iona, i roto paʻi i terā mataʻu rahi, riʻariʻa rahi tōna i teie mau taʻata, teie mau taʻata nō Nineve, tae roa atu paʻi iāna i te hinaʻaroraʻa e mea maitaʻi aʻe nōna te pohe. Te reira te vāhi tāʻu e manaʻonaʻo paʻi, tāʻu e tiʻaturi ra te Atua, te aroha rahi mai ra paʻi ia te Atua i tōna taʻata ʻo tei tāpae roa paʻi i roto i te reira manaʻo nō tōna ia riʻariʻa, e hinaʻaro atu ra ʻōna e mea maitaʻi aʻe te pohe i te ora, e. E nō reira, nō tō te Atua aroha, terā ia, e taiʻo na e tātou, ʻō atu ra Iona i roto i te miti, fātata mai terā ia mau taʻata, ʻaita paʻi mea, ʻaita paʻi espoir roa i roto i te feruriraʻa, e haere haʻapohe, e haere paʻi haʻapohe. Te Atua rā i roto i tōna aroha, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 17 o te pene 1, ʻua haʻapaʻohia e Iehova te iʻa rahi ei horomiʻi ia Iona, e i roto hoʻi Iona i te ʻōpū o taua iʻa ra, e toru ruʻi, e toru hoʻi ao. Fātata e tā tātou e feruri ra i niʻa iho paʻi i te parau nō te pure, tā Iona i pure, i roto paʻi i te ʻōpū o teie iʻa, e aha terā pure? E pure nō te parau atu i te Atua ē, ʻa tono mai te tahi faʻaora. Te reira paʻi ia tā te ʻorometua e parau ra, ʻaita paʻi haʻapāpūraʻa, ʻua fātata ia tōna manaʻo mau, e haʻapohe ʻōna, pāpū, ʻō atu i te miti, e pohe ia te reira, ʻaita ia te Atua e hinaʻaro i te reira, nō te auraʻa, tē aroha ra ia te Atua ia Iona ʻo tei haere roa paʻi i niʻa i te reira faito nō tōna ia riʻariʻa i teie mau taʻata, e nā Tātani ia te reira faʻanahoraʻa e tuʻu mai ra atu iāna i tāpae ʻōna, te auraʻa, e aroha ia tō te Atua i tāna tamariʻi, ʻo tei tāpae roa paʻi i roto i te reira feruriraʻa, hemaraʻa, i roto i te herepa tā Tātani, tono mai ra te Atua i teie iʻa. Tāʻu e māramarama ra nō niʻa i te mea, nō niʻa i te pure, terā ia taime, tei roto ʻōna i te miti, mai te reira i parauhia ra, tāna faʻaauraʻa i tōna toparaʻa i roto i te miti, te auraʻa ʻua haere ʻōna, mai terā paʻi e parauhia atu i te ʻīrava 6, haere roa atu vau i raro i te tumu o te mouʻa, te auraʻa, tei nō roto ā vau i te pohe pāpū maitaʻi, i roto i terā faito, ʻaita tāʻu e rāveʻa, e reira te Atua te tonoraʻa mai teie iʻa, ʻo tei horomiʻi iāʻu, i roto i te reira horomiʻiraʻa iāʻu, e reira tōʻu hiroʻaraʻa i te maitaʻi o te Atua, e teie pure, e auraʻa, e pure haʻamāuruuru i te Atua, haʻamaitaʻi i te Atua, nō tōna maitaʻi, i reira paʻi te ʻaraʻara maitaʻi ra tōna mata e teie Atua, e Atua maitaʻi mau ā. E ʻo tē hōroʻa mai paʻi i terā itoito nōna i muri mai, i roto i te pene 3, ʻia haere faʻahou, e rave hoʻi i tō te Atua hinaʻaro. Māuruuru nō te mau manaʻo haʻamāramaramaraʻa. E ʻorometua Herehia, e aha tō ʻoe manaʻo i roto i te pure tā Iona, i terā ʻōna i tōna fifi rahi i roto i te ʻōpū o te iʻa? ʻOia, māuruuru maitaʻi, e parau paʻi ia tātou e SOS, ā? SOS, e te Atua, tē māramarama atu ra vau tō ʻoe hinaʻaro, e tō ʻoe hinaʻaro, iāʻu ia, ʻo Iona teie, iāʻu ia nō te hoʻi i Ninive, e faʻatupu tō ʻoe hinaʻaro. Tae te ʻūputa o te pohe, pure i te Atua, pure Iona i tōna Atua. Mā te parau atu, mā te parau atu, ʻia tae te hōʻē mahana, e ʻite faʻahou tōʻu mata i tō ʻoe hiero. E i reira atoʻa vau e pūpū ai te tūtia. E parau paʻi tātou ē, ʻua ʻī i terā taime ʻo Iona i te hepohepo, ʻua ʻī atoʻa ʻo Iona i te haʻehaʻa, e ʻua ʻimi te rāveʻa nō te faʻatītīʻaifaroraʻa i tōna ora, tōna ʻatiraʻa i tōna Atua. Mā te parauraʻa ē, mai te peu e haere mai ʻoe e faʻaora ʻoe iāʻu, e parau ē Iona ē, e hoʻi faʻahou vau e pūpū i te haʻamaitaʻi vau, e pūpū te tahi tūtia nō te haʻamaitaʻi iā ʻoe, ā. ʻIa taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava hopeʻa i roto i te pene 2, ā. Tē nā ʻō ra, i muri mai i teie pure, tē nā ʻō ra i teie manaʻo ē, teie ʻīrava, ʻua faʻaue atu ra Iehova i taua iʻa ra, e ʻua haʻapūai atu ra iā Iona i niʻa i te pae. Pure i te Atua, pāhono mai te Atua. E ʻia ani te Atua i roto i te pene mātāmua, ʻia ani te Atua iā Iona, haere ʻoe i Ninive, e aha te pāhonoraʻa? E parau paʻi tātou nā te pūʻohuraʻa i te pene mātāmua, e parau tātou ē, ʻua parau roa ʻo Iona, ʻaita, ʻaita ʻua hinaʻaro haere i Ninive. E roto i te pene 2, pure, tāparu, faʻahaʻehaʻa, e ani te Atua te tauturu. E mai te peu e pāhono mai te Atua, e hoʻi faʻahou vau i Ierutarema, i mua i tō ʻoe hiero, e pūpū ai au i te tūtia. E ʻia taiʻo anaʻe tātou te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, paraparau atu ra te Atua i teie iʻa, haere ʻoe, haere ʻoe faʻaruʻe ia Iona i te pae. Parau paʻi tātou ē, i te reo faʻahiti i te pinepineraʻa ē, tei tō tātou pae ra te fifi, tei tōʻu pae ra te fifi. E ʻere tō te pae o te Atua. ʻIa ani mai te Atua, e tīaʻi ia tātou e parau, ʻia, te Atua e rū paha. Te Atua, ʻeiaha paʻi ʻoe e rū, ā? ʻIa ani ra tātou i te Atua, mā tō tātou ʻāʻau atoʻa, ʻoiʻoi nō te Atua te pāhono. Tāʻu e uiraʻa, tāʻu paʻi e uiraʻa nōʻu iho nei, nō tātou atoʻa, ā? ʻIa nehenehe, e te nehenehe, ʻia ani anaʻe mai te Atua pāhono atoʻa ra, e teie au, ʻa tono ʻoe iāʻu. Ā? I roto paʻi i tā tātou tuatāpaparaʻa, tē vai atoʻa ra paʻi terā mau manaʻo e, manaʻo hape. ʻIa tono anaʻe te Atua ia tātou i ʻō terā vāhi, i Ninive ānei, mea ʻoiʻoi roa paʻi tātou i te parau ē, ʻaita, te manuiaraʻa, ʻauaʻe vau. ʻAuaʻe vau e manuia i teie tere. ʻAuaʻe vau e manuia i teie ʻohipa mitionare. Tē vai atoʻa ra paʻi terā manaʻo e faʻahiti ra, faʻahiti ra paʻi i roto i tā tātou tuatāpaparaʻa. Tē nā ʻō ra paʻi, e ʻere paʻi te piʻiraʻa a te Atua nō tātou, ʻaore rā nō Iona, nō te haereraʻa e faʻaora i te mau taʻata. E ʻere te piʻiraʻa nō te haere faʻaora ia rātou. ʻAita, te piʻiraʻa, ʻia nehenehe tātou e ʻāpiti, e te mana o te Atua, tō tātou paruparu, ʻia ʻāpiti tātou e ʻōna, nō te raveraʻa i teie ʻohipa. Tē nā ʻō atoʻa ra teie manaʻo, tē hape nei paʻi tātou te feruriraʻa ē, maoti paʻi tātou, maoti tātou e nuʻu ai te ʻohipa a te Atua i mua. Tē nā ʻō ra teie manaʻo, ʻaita. Te manuiaraʻa o teie ʻohipa, maoti ʻo te Atua, e ʻo te Atua anaʻe. Tē hinaʻaro atoʻa mai ra te Atua te tahi taʻata, te tahi tāvini tāne, te tahi tāvini vahine, nō te ʻāpiti atu e te mana o te Atua, te mana o te raʻi, te mau merahi o te raʻi atoʻa, nō te ʻāpiti atu nō roto i teie ʻohipa. Tē nā ʻō ra paʻi i roto i teie puta, Tragédie des siècles. ʻUa hope roa, ʻua hope roa e te mau merahi i te tīaʻiraʻa, i te tīaʻiraʻa nō te raveraʻa i te ʻohipa. Tīaʻi te aha? Tīaʻi e tā tātou ʻē. Tīaʻi e tā tātou parauraʻa atu ē, teie au te Atua, ʻa tono ʻoe iāʻu. ʻUa hope roa te mau merahi i te hinaʻaroraʻa, i te ʻoiʻoiraʻa ʻoe, te parauraʻa ē te Atua, teie au, i te ʻāmuiraʻa mai tātou nō te haʻaparareraʻa i teie parau, tē hoʻi vave mai nei tō tātou Fatu Ietu Metia. ʻEiaha rā tātou i nā ʻō ē, e paʻi, nō ʻauaʻe au vau mai terā, ʻauaʻe au vau i tonohia Maupiti, ʻauaʻe au vau tonohia e Bora Bora, i manuia ai te ʻohipa mitionare a te Atua, ʻaita, ʻaita roa atu. Maoti rā te Atua anaʻe, tō tātou Atua anaʻe, ʻoia, ʻo tā tātou e faʻahanahana nei, ʻo tā tātou e faʻahoʻi nei te haʻamāuruuru, te hanahana, te haʻamaitaʻi, ʻoia anaʻe tō tātou ia Atua ʻo tei poiete ia tātou, ā. Tātou rā, ʻia vai ra tātou i roto i te haʻehaʻa, ʻia nehenehe ā tātou e pāhono i teie tītauraʻa nō ʻō mai tō tātou Atua, ʻia nehenehe atoʻa tātou ʻia ʻāmui tātou i tō tātou pūai, tō tātou atoʻa mau paruparu, e te mana hope o tō tātou Atua, nō te raveraʻa i teie ʻohipa. Teie te tahi mau manaʻo, tuahine Clarita, māuruuru. Māuruuru e te ʻorometua Herehia, te mau manaʻo, mau manaʻo pūʻohuraʻa hoʻi teie. Te vāhi o te hōʻē vāhi e māuruuru ai tātou, te ʻohipa i ravehia, ʻua nehenehe te mau taʻata i roto i te pahī, ʻia ʻite ē tē vai ra hōʻē Atua parau mau, tē vai ra hōʻē Atua tē poiete i teie nei ao, e ʻua pūpū rātou i te tūtia. ʻUa manuia rātou, e ʻua haʻamaitaʻi rātou i te Atua, hou ʻo Iona ʻa pure i te Atua. Nehenehe ʻoe te ʻorometua Tāputu, e pūʻohu mai tā tātou paraparau, tē tae ra tātou i te taime hopeʻa, nō teie e oti, e faʻaoti mai tō tātou pure. Māuruuru. ʻIa faʻahaʻamanaʻo mai ʻoe i tā tātou tumu parau nō teie hepetoma atoʻa, maoti rā, te mau ʻōtoheraʻa nō te ʻape i te tonoraʻa tā te Atua e tono ia tātou nō te rave i tāna ʻohipa. E aha te ʻōtoheraʻa mātāmua tā tātou i tuatāpapa mai, nā roto i te faʻaʻiteraʻa i te ʻāʻamu o Iona i te pene 1, maoti rā, te parau ia nō te riʻariʻa, te riʻariʻa o Iona, te rūrū taina o Iona i mua i teie mau taʻata ʻino nō Nineve. Te auraʻa rā, feiā ʻino, feiā taparahi taʻata, e parau ia nō te aha, e pohe tō muri mai i te reira, ā. Te reira ʻo te hōʻēraʻa mātāmua, ā. Teie nei, mea nāfea te Atua i te tātaʻiraʻa i te reira, ā, mea nā roto ia i te ʻōuʻaraʻa o Iona i roto i te miti ra, te reira vāhi, e ʻere ia nō te taʻata, nō te iʻa ia, e pohe ia, e ʻite ia te taʻata e nehenehe e hutihuti i te aho. Te auraʻa rā, te reira hōhoʻa, hōhoʻa atoʻa ia te reira nō te pohe, hōhoʻa atoʻa ia te reira nō terā mau taʻata ʻino e vai ra i Nineve. E te peʻapeʻa, te riʻariʻa o mea, nō te mea ʻua tūtonu ia tōna mata i niʻa i te taʻata, i te hiʻoraʻa taʻata, e te mau taʻata ra, tei raro aʻe ia rātou i te faʻanahoraʻa a Tātani, e Tātani mea pūai aʻe ʻōna i te taʻata nei, nō te mea e mea rahi ʻōna, tei niʻa tōna faito i tō te taʻata nei, terā ia. Teie nei, e aha ia tā te Atua faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe ia te taʻata ʻia ʻite ē, ʻo vai ʻōna te Atua. Te auraʻa rā, te piti o te hōʻēraʻa ra, mai te peu e riʻariʻa i te taʻata, te riʻariʻa ra ē nō te mea, ʻaita ia i pāpū maitaʻi, ʻaita i māramarama maitaʻi i te huru o teie Atua, ʻo tei peʻe ia tātou. Terā ia i te piti, te piti paʻi ia o te hōʻēraʻa e hōroʻahia mai ra, mātāmua te riʻariʻa, ʻāpiti, te ʻite ʻore ra ē, māramarama ʻore ra, i te aha, i te parau nō teie Atua. E tā teie Atua ia i hinaʻaro e haʻapiʻi mai ia Iona, nā roto i te parau o teie iʻa. Tei roto anaʻe ʻo Iona i te miti ra, tei roto ʻo Iona i terā pohe, terā pohe, faʻahōhoʻa atoʻahia mai ra i te pohe tāna e mataʻu atu ra i mua i te parau nō te mau taʻata ʻino nō Nineve. Tono mai te Atua i te iʻa, haere mai i roto i terā vāhi, te reira te pohe, faʻaora ia Nineve, ia mea, ia Iona, e ʻia tae i te pae hopeʻa, tē taiʻo ra tātou i te ʻīrava hopeʻa, tē nā ʻō ra, ʻua faʻaue atu ra Iehova i taua iʻa ra, e ʻua haʻapūai atu ra ia Iona i niʻa i te pae. Te auraʻa rā, te iʻa, ʻua oti, ʻua oti tā ʻoe fā, ʻia ʻite tāʻu ʻōpuaraʻa, ʻua ʻite atu ra, ʻua ʻite atu ra ia ʻo Iona ē, ʻo vai mau vau, te Atua, tōna Atua, terā i tono iāna. Te auraʻa rā, māramarama, e Atua mana hope, pūai aʻe i te pohe, te auraʻa rā, pūai aʻe i terā mau taʻata nō Nineve, nehenehe atu ai ʻo Iona e haere i muri mai. Te auraʻa rā, te ora mure ʻore, terā oraraʻa manuia, e te upoʻotiʻa noa, tō tātou ia ʻiteraʻa ʻo vai te Atua, terā Atua hōʻē roa ra. E mea nāfea tātou e ʻite ai ʻo vai ʻoia, te ʻohipa ia tā Ietu i haere mai i roto i teie ao, haere mai faʻaʻite ia tātou ʻo vai mau teie Atua, terā ia Atua, e ʻere mai te reira tā Tātani e parau mai ra e Atua ʻino, e Atua maitaʻi roa. Terā ia, ʻia faʻaitoito mai te Atua ia tātou, ʻia ani tātou i te Atua, ʻia pārahi mai tōna Vārua i roto ia tātou, ʻia faʻaʻaraʻara mai tō tātou mata, ʻia ʻite tātou i te nehenehe o te ʻohipa, e te faʻaʻiteraʻa a Ietu ia tātou, e tae roa atu nei i niʻa i te tātauro nō tātou nei, e tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 11 o te Firipi pene 2, te reira e faʻaʻiteraʻa tā Ietu, ei hanahana ia nō te Atua. Tā te Atua ia fā i te hāmaniraʻa mai ia tātou, ʻia nehenehe tōna hanahana ʻia ʻitehia nā roto ia tātou. Terā ia, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa, e māuruuru ai tō te Atua aroha, e tōna maitaʻi, i niʻa iho ia tātou pāʻatoʻa i te fārereiraʻa nō tātou i roto i tāna parau. E faʻaoti atu ra i tō tātou pure. ʻOia mau, ʻApā, tō ʻoe ia hinaʻaro. E tā ʻoe ia e faʻaitoito mai nei ia mātou, tā ʻoe mau tamariʻi i niʻa i te tino fenua nei, nā roto i tā ʻoe parau i raro aʻe i te arataʻiraʻa a te Vārua Maitaʻi, te haʻamāramaramaraʻa mai ia mātou i te nehenehe o te ʻohipa tā ʻoe i rave nā roto ia Ietu, e te auraʻa mau nō te reira heheuraʻa nō niʻa ia ʻoe, e Atua aroha nō ʻoe, te hāmani maitaʻi noa ʻo tē hinaʻaro mai nei te ora nō te mau taʻata atoʻa, e terā oraraʻa ʻoaʻoa tā ʻoe e haʻafānaʻo i te feiā atoʻa e tiʻaturi atu nei ia ʻoe, e ʻo tā rātou e fāriʻi i roto i te fenua ʻāpī, i roto i te raʻi ʻāpī, i roto roa i tō ʻoe pātireia, e te reira nō te tau e a muri noa atu. Māuruuru, ʻApā, haʻamaitaʻi ia mātou pāʻatoʻa, te tahi e te tahi, e ʻia faʻahanahanahia tō ʻoe ra iʻoa i roto i tō mātou ʻāʻau, i teie nei mahana, e a muri noa atu, tō mātou ia hinaʻaro, tā mātou e ani atu nei nā roto i te iʻoa o Ietu, tō Tamaiti here, tō mātou Faʻaora, hōʻē roa, e hoʻi vave mai nei. ʻĀmene.